aneuk bansa beutrok bak referendum lagée dipeugét di Timur Timur. Beuna PBB keunan, tetapi hana dialog masa nyan. Jadi referendum jih hana deungon dipeutreun Abdurrahman Wahid. Nyang mana nyang lôn teupeue mantong, lôn kutanggung jaweueb peue nyang lôn peugah, tetapi lôn hana lôn tanggung jaweueb peue nyang droeneuh seumiké. Oh, hana dukung daripada GAM miseue jih nyang na di luwa nanggroe. Oh, neutanyong bak ureuëng nyan nyang hana dukung, nyan lôn hana muphom lôn cit. Nah, teuma meunyoe tingkat dalam Sudan Selatan, Sudan Selatan, jadi watée dimé Antasari nyan dimiyueb Antasari, oke, Sudan Selatan nyan hideh di deungon opsi nanggroe-nanggroe luwa idong keu peunengah, bermakna uroe nyoe kamoe tanyong bak Sudan dan kamoe tanyong bak Sudan Selatan, bah rakyat yang menjawab. Nah, nyang lahé referendum pelaksanaan nyan bak soe? Bak dialog. Tetapi meunyoe apabila hana dialog, tajak tanyoe nyoe referendum, referendum, referendum. Nyang geutanyoe musoh hajat geutanyoe siblah pihak. Sedangkan siblah pihak teuk hana. Aman. Jadi pakriban cit di dalam nyan beuna mandua blah pihak, duek dialog beuna deungoe, beuna peundeungoe. Nyan lahé referendum. Teuma meunyoe masalah siblah pihak geutanyoe dum kri jeuet tapeugét. Ha, nyang keu nyan meunyoe bak lôn mantong. Jadi lôn lagée nyang lôn teupeue nyan sagai lôn peugah. Teuma meunyoe masalah, ha, lôn peue lôn. Jroh that Abi nyan, ka jeulaih, berarti ka meusagoe nyan Abi. Jadi Abi meunoe Abi, nyoe kan peujuangan ka hana putôh-putôh Abi. Na jalan Abi, meunyoe seandai jih rakyat Aceh ilakée sigoe teuk. Na jalan untuk i luwa nanggroe untuk tapeugét kinerja nyoe sigoe teuk beujeuet beulagée nanggroe-nanggroe laén nyang peugét referendum. Na jalan Abi? Meunyoe bak lôn meunoe, beutreun dunia luwa pakriban cara Indonesia nyan beutrok bak meja perundingan. Bak meja perundingan nyan hinan keu hinan lahé enteuk. Bék putôh-putôh lah, bék putôh-putôh ureuëng peujuang referendum, bék putôh-putôh. Jadi sehingga peue keuh ureuëng secara beudé dipeujuang ataupun secara organisasi, jadi referendum nyan bék putôh-putôh. Beutrok bak meja perundingan, trok bak meja perundingan nyan, nyan hinan tasuara lom referendum ramé-ramé. Tetapi meunyoe apabila hana trok bak meja perundingan, dak tasurak referendum nyan, referendum nyan hana terjadi. Nyang meunan muphom lôn. Abi. Kiban na surak lam jinoe undang-undang pih ka icabut. Awai watée na undang-undang, maka butuh kan arti jih butuh bahwa bersuara bersama, sama-sama memperjuangkan referendum, maka akan terjadilah dua serangkaian kebelah pihak tekanan dari luar pih harus dilakukan. Kemudian dari dalam ka melakukan aksi yang cukup rayeuk, kemudian dari luar seharusnya juga bersuara watée nyan. Undang-undang juga bisa, peue kheun, berlindung di bawah undang-undang, peue kheun, referendum watée nyan mantong na undang-undang, mantong na, peue kheun, tempat, na celah kan. Nyoe jinoe undang-undang ka dicabut, kemudian, peue kheun, taneuk suarakan lom. Hai, jeuet, ya silakan bersuara, cuman langkah jih hana toe lé. Awai ka toe langkah, tinggai dukungan, dukungan. Jadi, kon dalam artian bahwa ka terwujud referendum jih. Jadi, desakan rakyat yang sangat luar biasa, ratusan ribu memang ka hadir, yang memang diharapkan watée nyan adalah di luar juga bersuara dengan suara yang sama, dengan memperjuangkan rata nanggroe untuk melakukan diplomasi agar dukungan referendumnya bisa terwujud. Keunan nyang maksud lôn. Tapi hana terjadi. Meunan maah Teungku Berkat. Nyan nyang lôn maksud. Kon dalam artian ka terwujud referendum di Aceh kan. Peue kheun, rakyat secara bersama-sama ka melakukan Ya, ka lheueh geujaweueb bunoe Abi. Abi ka, Abi, Meunan Teungku. Abi ka lheueh geujaweueb bunoe bahwa sajih nyan hana, ka lheueh geupeugah bunoe hana. Meunyoe ka hana pun tapeugah lom. Jadi uroe nyoe, nyoe ka tatôb ju buku tanyan nyoe nyang barô nyoe, peue keuh secara referendum ka hana tapeugah lé, ka hana undang-undang nyan. Cara peue nyang jeuet geupeujuang di ureuëng luwa ngon dalam sinkron. Nyak sigoe takeureuja, sigoe keureuja. Makna jih, beubeutôi-beutôi di luwa nanggroe dan di dalam nanggroe nyak sinkron sigoe tagrak. Jadi bèk le teujadi hal-hal nyang ka u likot. Nyoe nyang peureulèe tahadapi keu depan. Karena peue, bèk meutele-tele lah. Meunyoe takeureuja kali nyoe, luwa dan dalam nyoe beusapeue kheun sapeue pakat. Jadi nyak tajeuet cok keumeurdekaan. Tapi meunyoe hana, rugoe watèe tanyoe. Hai jeuet tamuprang lagèe Afghanistan, han sép aneuk beudé tanyoe kan. Ha, payah peusiapan aneuk beudé lé untuk 20 thon tamuprang. Nyoe nyang peureulèe peugah, nyang na nyang mudah tiban cara. Ha, meunyoe jeuet seucara lagèe geupeugah Dabi bunoe, seucara polpen uroe nyoe, bèk lé korban ureueng. Meunyoe na lagèe nyan, ka tagrak Abi. Ha, jadi meunyoe hana keupeue teuma, hék teuma teuh hana peue meucak pih, di luwa pih hana jalan, di dalam hana jalan. Nyan peureulèe Abi. Ha, talakèe aneuk bansa bèk lé na lé hal-hal nyang demikian. Nyan meunan Abi, bèk gagal sabe kan. Uroe nyoe tapeusinkron. Meunyoe na, tagrak. Meunyoe hana, ka keuh, ha, takeubah péng dah beudé-beudé lé ukeue. Nyang meunan. Beutôi, beutôi. Meunyoe di luwa hana peututoh, di dalam hana jadeh buet, meunyoe di dalam hana di luwa hana jadeh buet. Ya, bah, mungkin gohlom raseuki geutanyoe awai meunan Teungku Berkat. Lôn lam konteks nyan meunoe Teungku kan pandangan lôn lah. Pandangan lôn. Sabab meunyoe referendum nyan teujadi dikarenakan na ureueng peundeungoe. Peundeungoe nyan dalam hukum di internasional, di jih peundeungoe nyan hana jidong saho. Sabab mandua klaim. Jadi, referendum nyan untuk dong peundeungoe adalah nyang mé referendum nyan nakeuh awak duek i teungoh. Contoh lôn peugah droeneuh, droeneuh karu dua teuh. Karu dua teuh. Ah, nyan hakim hanjeuet dong keunoe keudeh. Droeneuh pih kan ka meunoe ka meunoe mantong, meunoe mantong. Bèk dawa-dawa, bèk dawa-dawa. Jadi tatanyong bak rakyat ilèe nyang seubeutôi jih. Ya, peundeungoe nyang kheun tamong rakyat, nyang keu kheun di peundeungoe, referendum. Ya, ban. Nyan na ituléh Teungku meunoe dalam, bèk lôn peugah teuh, neubuka laju dalam buku Farhan Hamid, wakil ketua MPR RI. Ya, ban. Ketua MPR RI halaman, meunyoe bèk salah lôn, halaman 48, meunyoe kon halaman 48, halaman 84. Nyoe meunyoe lôn peugah eunteuk, neumé isu meunoe dan segala macam. Hinan di Timur-Timur, di Indonesia ka lheueh dipeugét konteks lagèe konteks MOU, termasuk bendera yang ditawarkan di Australia ke Timur-Timur oleh Timur-Timur, itulah lebih memilih opsi merdeka referendum. Ditawarkan kon undang-undang Indonesia referendum. Bak buku nyang tuléh Farhan Hamid, wakil rakyat. Gamba peta Pulo Aceh nyan. Jih wakil MPR RI. Awak sama. Nah, bah, nyang hinan bak buku nyan eunteuk neubaca, hinan neukalon. Jadi, jadi referendum nyan kon saboh undang-undang Indonesia berarti nyan, undang-undang dunia. Bukan. Lôn, nyang lôn teupeue apa? Bak ureueng laén, bak lôn teupeue. Sabab di Sudan Selatan dipeugét referendum, di Timur-Timur dipeugét referendum. Nyang tapeugah undang-undang berarti saban cit undang-undang Indonesia dengan undang-undang Sudan Selatan. Bak lôn keu dikarenakan ka mendesak dikoh ekonomi Indonesia oleh IMF 21.000 sidolar. Hana pilihan sehingga Habibie jeuet cit lagèe kheun internasional. Ya, Dibi referendum kon undang-undang Indonesia. Nyan muphom lôn. Teuma meunyoe lôn peugah ilôn lagèe nyan, ka ipeugah eunteuk, oh, undang-undang Indonesia. Ipeugét undang-undang dudoe di Indonesia, oleh nyan dihapus lom, ya terpulang. Ya. Ilôn, peue jeuet meunyoe na undang-undang, undang-undang untuk peugét referendum. Nyan pilihan peunengah. Cara jih hana idong saho. Bèk brok. Bèk brok jih rot Indonesia, bèk brok jih rot noe, idong bak teungoh. Nah, meunan. Berarti meunoe Abi, nyang peureulèe tatanyong kon bak Abi, tanyong bak si puna nikheun, bak Muhammad Nadar, peue ka kapeugét kah? Nyan bèk tatanyong mak jih, nyang ka kapeugét awai putra kah, na ka ikat hubungan luwa nanggroe, na ka duek lagèe Abi peugah meunan, meunan lah bahasa hana peugah Abi lah. Nyan nyang meunan. Jih pih ka iramah ka idrop pih. Nyang keuh nyan. Tatanyong bak Nadar, ijaweueb laju kèe-kèe dalam penjara. Keu Nadar, nyang keuh nyan. Adek oi ku. Nyang keuh nyan ka hana muroh, hana muroh jumah. Makajih bèk tatanyong lé tanyan kan. Ata kali nan kehendak ya Allah kan. Jadi uroe nyoe mungkin nyoe bak lôn, lôn kaji nyoe geubi rahmat ya Allah, geuistirahat lé, geupeugah strategi nyang beutôi. Jadi nyak leumpang tapeubuet ukeue. Nyan nyoe bak lôn, lôn kalon sa. Nyoe rahmat ya Allah. Dengan perdamaian nyoe walaupun salah pemikiran nyoe nyan terserah. Nyoe bak lôn perjuangan nyoe tetap berlanjut sampai kiamat donya. Nan tom perjuangan Islam. Mungkin ke depan nyoe hana geujok bak ureueng nyan nanggroe nyoe untuk kedaulatan, mungkin bak generasi ke depan nyang gleh-gleh. Ha, keu nyoe tamusyawarah, peureulèe tamusyawarah ngon Abi mantong na umu panyang geubri Allah di luwa nanggroe, mantong geupike keu Aceh, meunan cit itanyoe dalam Aceh dan rakan-rakan dalam grup nyoe, kamoe ingin that merdeka Abi. Nyan maka jih meutanyong sabe bak droeneuh ureueng chik kamoe. Hana kebencian kamoe. Meubri penjelasan nyak tepat. Nyan ék nan keu kamoe seubeuna jih Abi nyang nan nyoe. Oke, nyoe kesimpulan lôn peugah. Meunyoe bagi ureueng beujuang, meusti jih lôn luwa. Lôn hana cerita referendum. Lôn hana, Aceh nyan peureulèe merdeka mutlak. Nyoe sering-sering bak grup laén na lôn tanyong. Ka jeuet cit. Oke, ka jeuet cit. Geutanyoe tamuprang, tapeugöt diplomasi bermacam-macam. Ka aju. Óh lheueh nyan imè teuk lé internasional, trok bak dialog. Ka trok bak dialog. Imusu teuk di internasional saboh, oke. Kamoe nyang jeuet meupeuseuleusoe kanoe keunoe hana meukheun keudeh meunoe, referendum ikheun. Pemilihan referendum, peue keuh merdeka ataupun dalam Indonesia. Dalam Indonesia. Nyan awak dialog nyan hana pilihan lagi. Taneuk muprang talu gob leubeh le. Ya. Nyan internasional ka itekan geutanyoe. Nyan inan na lôn peuteubiet su. Meunyoe na teuntra hideh di gampông, ka peukureueng awaknyan, ka peuhabéh aneuk beudé beuh, hana pilihan. Tamuprang teubuka hai lé. Ya. Lalu geutanyoe, meunyoe ureueng peujuang, ijih hana ipeugah referendum, referendum. Nyang peuteubiet referendum nyan nakeuh awak peuteungoh. Ya. Nyan ka geutanyoe ka tertekan geutanyoe. Taneuk muprang, oh, han tatem referendum jih. Ilôn hana kutem, peureulèe merdeka peunoh itu. Ikheun laju di internasional, bermakna ilôn hana lôn tu'oh bela awak droe keuleh, hana tu'oh nyang na jeuet saboh cara nyang keu lagèe nyoe Teungku ikheun. Ya. Ikheun bak tanyoe lah. Meuhan ka keuh kamoe prang ngon Indonesia aju. Di Indonesia jika ikheun lagèe rantau, kami tidak perlu orang Aceh, kami perlu tanah Aceh, kan sabé saré di mak tu. Ya. Nyoe nyan meunyo han tatueng. Teuma meunyo apabila tatueng, nyan kalian. Teuma meunyo na peugah, oh, na undang-undang referendum Indonesia, pasai padub undang-undang thon padub disahkan. Hana lôn teumé lôn lah. Berarti referendum di Indonesia na ipeugah referendum, di Sudan Selatan na ipeugah referendum. Pajan ipeugah di Sudan Selatan, 9 Juli 2011 di miyueb anti seri. Saban referendum nyang ipeugah lagèe dipeugah di Timur Timur, ya ban, di Timor Leste ngon dipeugah di Sudan Selatan saban. Nah, ban. Berarti hideh dipeugah referendum, soe nyang musuh referendum nyan, nakeuh awak dong teungoh. Kamoe hana berpihak keu wie, hana berpihak keu uneun, kamoe teungoh-teungoh. Jadi dibeudôh awak Sudan Selatan, nyoe masa kemerdekaan geutanyoe uroe nyoe ini, 70, baru dibeudôh rakyat-rakyat mandum referendum, referendum, referendum. Nah, alheuh nyan, watèe 2000 ya. Apa, 2001, 2001. Habéh kontrak, oh, 2001 habéh kontrak Hong Kong dengan Inggris di miyueb Inggris. Uroe jih Hong Kong Cina nyan nan di miyueb Inggris. 2001 dipeuleueh habéh. Jadi gabong dengan Cina. Dibeudôh seperti awak Hong Kong ditarik referendum cit beuna opsi merdeka. Didukung oleh Inggris. Imusu ju Inggris. Meunyoe kah ka promosi opsi merdeka kepada Hong Kong, Inggris timbak ka habéh ikheun lé Cina. Haba Inggris teungab laju, hana jadeh, hana jadeh referendum di Hong Kong. Dan merdeka jih bisa dengan Cina. Nyan, dolar Hong Kong, óh lheueh nyan di miyueb jajahan Inggris, kontrak perjanjian antara Inggris dengan Cina 50 thon. Ka habéh kontrak 2001. Ijok teuk pulang keu Cina. Ibeudôh awak Hong Kong dilakée referendum. Merdeka pula, merdeka mutlak bak Inggris. Dikarena Inggris ka peugah perjanjian ngon Cina, ngon Beijing. Ya, man, dibeudôh awak Hong Kong nyan, Ditarék referendum, ci buka nyoe lagèe geutanyoe ci tarék referendum. Hana imè trok bak dialog. Sabab peue jeuet, Inggréh han jeuet imè trok dialog, meunyoe apabila dibuka di Inggréh dipeugöt trok bak dialog, Cina akan timbak Inggréh. Diancam laju Inggréh, Amerika ilawan oleh Cina. Bak meupike-pike kamoe ka muprang Cina ngon NATO nyan. Sabab Inggréh cukup teuga didukung oleh Amerika. Jadi Inggréh mundo hana promosi. Nyang keujeuet jinoe otonomi khusus. Self government di dalam nyan, jeuet péng droe, bendera droe dumpeue, tapi pajak bayeue keu Cina. Hana jadeh referendum merdeka cit. Taipeh Taiwan, Taiwan lagèe nyan. Ukeue nyoe payah tamuprang lom keuh? Muprang lom, deungon sampai droe panglima lagèe Timor Leste. Nyan tokoh luwa nanggroe baru geumita negara nyang mendukung, walaupun di dalam Indonesia nyan hana lé referendum. Sang meunan cara jih beuna aksi lagèe nyan lom. Ayo, Abi, ya. Assalamualaikum. Salam. Beutrok bak dialog, na tawar nah. Ha, di teungoh teuk dapoh ju kon, di teungoh teuk dapoh, enteuk limong droe peutinggi masuk ke Indonesia. Tamat lagi. Pane na cilek-cilek ngon kamoe. Kon nyoe meunan? Ujong-ujong jih enteuk kan. Ujong-ujong jih lagèe nyoe seuuem dari jantong teungoh tapeugah nah. Tapi jinoe tateupeue lagèe jinoe cerita di ureueng droe masalah referendum lagèe Abi peugah nyan ilôn logika nyang ka itamong. Sabab tanyoe na roh jak cit. Maka jih kiban tapeugah sedikit agak kecewa droe keudeh nah. Hai lhèe uroe lhèe malam ideh. Woe hana hasil berarti. Hana ipeugah hana idukong ngon luwa nanggroe. Memang hana, memang kon aksi untuk ya apa, ya apa jih geutanyoe, pih tanyoe baru tanak suarakan lakèe referendum ya. Jadi tamubuet lé lom. Putôh bara u, ha? Putôh bara u. Ayo na roh jak maka jih ka teudoh pun ka teudoh, tapi jinoe fakta jih lagèe meunan. Tapi meunyoe na ka troh bak meja perundingan lagèe Abi peugah nyoe, ureueng deungoe masalah ureueng idrop, memang na harôh ureueng beuidrop cit supaya ngat cepat proses nyan. Tokoh luwa nanggroe kiban masa nyan na geusuarakan di internasional ataupun geumita negara-negara. Teungku, bunoe. Muprang meurasa, aleuh talakèe referendum muprang lom. Hana cit. Hai kan dah lihat nggak muprang, kok trek muprang. Ya, betul, ya, betul. Oh, teuingat uroe jih soyu, oh, teuingat jinoe. Pakon soyu, sabab kana ka tatanyong di luwa nanggroe soe na nyang dukung. Maka uroe tatanyong soyu. Nyang keuh kali tamuprang baroesa, nyan pih hana cok damai kembali pada NKRI. Nyang pasti Malik Mahmud malam nyoe tacek teh ya pap na.